Ok, hnub no nrog cov phooj ywg sawv daws tuaj ua si tom Pais Dej peb tuaj hneev ntses na. Peb yuav tsaus ntuj tam sim no tab tom hnub qaij nroos rau puag tim npoo ntuj, peb ci nqaij no noj hmo na. Cov nqaij no ntxim qab kawg nkaus li, cov nqaij no yog ib co nqaij npuas thiab cov tav npuas, yog pork belly thiab rib na. Peb tuaj coob kawg nkaus li, peb cov phooj ywg ob peb tug sawv daws, peb tuaj coob kawg nkaus li, peb los zem xauv npo na. Cov phooj ywg nuv ntses nyob rau sab tom no yog peb tib cov viv ncaus thiab tib cov txiv laus txiv hluas, nrog rau cov dab laug thiab cov mos nyab sawv daws. Hnub no peb tuaj nuv ntses rau ntawm Lake Berryessa no na. Lub pas dej no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Tuaj no kuj tuaj lom zem kawg nkaus li, peb lom zem xauv npo ua ke na, nyob rau hnub no na. Qhov chaw ntawm no zoo nkauj kawg, lub pas dej no muaj roob yeg lees los koos tag nrho rau ob sab. Zoo nuv ntses kawg nkaus li thiab zoo ua si thiab zoo ci nqaij noj kawg nkaus li na. Peb kuj nuv tau ntses ntau tus nyob rau hnub no thiab. Peb kuj muab ntses coj los ua noj, coj los ci noj, coj los hau noj. Peb kuj tau ib co ntses yuav nqa mus tsev, coj mus ua noj tom vaj tom tsev thiab na. Ntawm no tab tom nuv tau kiag ib tug ntses ntawm no na. Ntawm no na tab tom nuv tau kiag ib tug no. Cov no yog uas nim no bluegill uas yog ntses npib na. Vim hais tias ib co muaj muaj hmoo mas lawv nuv tau tau ntses kawg yom. Ntawm no lub pas dej no muaj ntses kaus nrog rau bluegill thiab nim no bass no yom, thiab shad. Tsaus ntuj ces peb sawv daws yuav los mus tsev thiab. Peb tuaj tag kis no ces tsaus ntuj ces ib chim hnub poob qho tid tsaus ntuj zuag no ces peb yuav mus tsev thiab na.